Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula iphinde yaphindwa ke lento iKaizer Chiefs idonse phaa iStellenbosch phaa kwi-Nedbank last 32. Nawukhumbula into yokubana ke la maqela waqala ukuhlabana asoloko ke ehlabana phaa ke kwi-Nedbank Cup. Yiyo loo nto kusithiwa ke iphinde yadibana ngoba iKaizer Chiefs inentlantla yokudibana neStellenbosch apha ke kwi-Nedbank Cup ke baphulaphula. Futhi ke amakhosi ayakwazi iStellenbosch ukusiklina, akwazi ukusibetha, aqhelile ukusibetha baphulaphula. Loo nto ke ngadithi ke iKaizer Chiefs uyoyikiseleka okanye ibunzimeni phaa ngoba iKaizer Chiefs amaxesha amaninzi idlula phaa kwiStellenbosch. Ewe, iStellenbosch yenye yeetim ke ezistrongo, yenye yeetim ke ezimayo endleleni ezikwaziyo ke ukuzilwela, kodwa ke amakhosi isiphetho nesiphetho ayakwazi ukusikhupha iStellenbosch, futhi ke ayakwazi usibetha nalapha ke eligini. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs njengoba idonse ke iStellenbosch, amakhosi azoba bhizi kakhulu umphulaphuli ke, ingakumbi ke njengoba kuqala uJanuwari. Masinikhumbuze into yokubana ke iKaizer Chiefs njengoba idonse iStellenbosch apha ke kwi-Nedbank Cup, abafana abadala ke basebhizi naphaa kwi-CAF Confederation Cup, ngoba abafana abadala basazawudlala neqela lapha eZambia iZesco, babuye babheke phaa e-Egypt, baphindise umdlalo eZamalek, babuye e-Egypt bazoqobisana ke lapha eMzantsi Afrika ke nee-matches ze-league. Xa bephuma lapho abafana abadala beKaizer Chiefs bathatha imibombo futhi bayibhekise phaa kwi-CAF Champions League, kwi-CAF Confederation Cup kwakhona. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs selapho group stages ke lapha ke kwi-CAF Confederation Cup, abafana abadala njengoba beselapho ndicinga uba ke badlala imidlalo emibini, uma ndiphazama badlale neqela lapha e-Egypt, bedlala lapha e-Egypt abafana abadala, babuya ke bazodlala futhi neZamalek yalapha ke e-Egypt. Futhi lapho ke bathe badrowa ke neZamalek phaa ngo-1-1, abafana abadala bedrowela lapha ke eMzantsi Afrika. Uba ke ndiyaphazama nakundilungisa, kodwa ngokwengcinga sithi seyidlale imidlalo emibini apha phantsi kwe-group stages Kaizer Chiefs phaa kwi-CAF Confederation Cup abafana abadala. Into ethetha ukuthi ke ngoyinto mabayilwele, mabalwe into yokubana ke xa bebheka phaa eZambia mabayomfumane la 3 points. Xa bephindisa la match apha e-Egypt izawuthanda ukuba nzima, mhlawumbi naphaa ke bazame i-draw kule yesibini match ke yala team yase-Egypt xa ibuyisa ke izapha eMzantsi Afrika. Kwawunyaza into yokubana bamfumane la 3 points, kwenza into yokubana baqabele phaa kuma-group stages, bagqithele ke ngoku phaa kwesinye isigaba se-CAF Confederation Cup, lapho ke bazobe bejongene nalo kuthiwa ke yi-knockout. Bahambe ke bofika phaa kwi-final, kulapho ke sibanqwenelela khona into yokubana ke bawonyathela phaa kwi-final abafana abadala. Bazabe bejongene kwane-Nedbank Cup apha endleleni, apho ke bazi-defending champions ze-Nedbank Cup abafana abadala. Kunyanzelekile nayo ke babe ke bayidifenda. Yona cup endicinga uba ke ngoku seyishiyekile into yokubana ke bazibonakalise kuyo. Neligi masibale, ngoba nalapha eligini abafana abadala noko bangawenza umohluko. Ibe le Confederation Cup ke ngonayo ekhoyo. Zezo cup ke abafana abadala ke abashiyeke nazo, akufuneka ke balweke noko phakathi kwazo, mayibe khona abayifake ekhaya. Injalo ke baphulaphula ke Kaizer Chiefs ithe yadonsa phaa iStellenbosch apha ke kwi-Nedbank Cup last 32. Ningangena ke nitsho into yokubana ke nibona njani, kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.